Bakunzi bacu ubushize twari twize ukuntu umuntu avuga ikintu ashaka kurya cyangwa se ubaza umuntu icyo ashaka kurya. Tugiye kureba noneho ukuntu ubaza umuntu ikintu ashaka kunywa. Urugero tuvuge nko kunywa amazi. Buri gihe rero mu Kidage iyo ugiye kubaza ukoresha akajambo bita was ariko twita what mu Cyongereza. Noneho ukavuga urugero ngo was möchtest du trinken? Ni ukuvuga ngo urashaka kunywa iki? Muri iyi nteruro yacu was möchtest du trinken harimo verbe yihe möchtest, iriya möchtest bituruka kuri ya verbe möchten umuntu akoresha ashaka kubaza ikintu umuntu akunda cyangwa se nyine ikintu umuntu ashaka. Was möchtest du trinken? Noneho trinken ni to drink mu Cyongereza, niyo isobanura kunywa ikintu. Noneho iyo ugiye gusubiza uravuga ngo ich möchte Wasser trinken. Muri kubona aha ngaha yuko möchte na trinken nabishyize mu ikaramu y'umutuku. Ni ukuvuga ngo iriya trinken ni verbe dushaka gukonjiga, iri muri infinitive hariya. Buri gihe ugomba kumenya yuko mu Kidage iyo ufite verbe ebyiri, ni ukuvuga ngo iyo ufite modal verbe, iriya möchte verbe yayo ni möchten, ni modal verbe muri no case. Niyo mpamvu rero trinken hano iza am ende ni ukuvuga ngo iza inyuma interuro irangira. Ni byiza no kumenya ukuntu umuntu yubaka interuro. Ushaka kubaza umuntu ngo urashaka kunywa iki, uravuga ngo was möchtest du trinken? Was möchtest du trinken? Was möchtest du trinken? None ugasubiza uvuga ngo ich möchte, ukavuga none icyo ushaka kunywa, urugero amazi bayita Wasser trinken. Noneho ndagira ngo mbabwire yuko Wasser ifite article indefini yayo ni iki? Ni ein. Ushobora kuvuga ngo ich möchte ein Wasser trinken, ariko ibyo ngibyo nta muntu ubivuga, ntibyemewe kubera yuko bitabarika, amazi ntabwo abarika. Niyo mpamvu article hariya tugira gute, tuyiginowaringa tukayivanaho, tukavuga ngo ich möchte Wasser trinken, article itageze gute, itariho. Reka rero dukomeze nanone dushaka kuvuga wenda ibindi bintu ibinyobwa babyita mu Kidage. Turacyakomeje rero kubaza umuntu ikintu ashaka kunywa. Urugero noneho tugiye kureba ushaka kuvuga ngo urashaka kunywa icyayi. Ubaza umuntu wa was möchtest du trinken? Urashaka kunywa iki? Wenda yaba ashaka kunywa icyayi akavuga iki? Akavuga ngo ich möchte Tee trinken. Ikidage Tee mu Cyongereza nicyo twita tea, ni ukuvuga ngo icyayi. Ich möchte Tee trinken. Murabona ko naho nta article niriwe ngira gute, niriwe nshyira, kubera ko nyine ibintu by'ibinyobwa ntabwo bigira gute, ntabwo bibarika. Was möchtest du trinken? Urashaka was möchtest du trinken? Ich möchte Tee trinken. Ndashaka kunywa iki? Icyayi. Ku muntu rero wifatira agasembuye uravuga ngo ich möchte Bier trinken. Ich möchte Bier trinken. Bier ni iki? Ni inzoga mu Kidage. Bier trinken. Ich möchte Bier trinken. Ku bandi bantu bikundira ibintu by'imitobe twaji, uravuga ngo ich möchte Saft trinken. Saft niyo ji. Ich möchte Saft trinken. Ni ukuvuga ngo ushaka kuvuga ko ushaka kunywa inzoga uravuga ngo ich möchte Bier trinken. Waba ushaka kuvuga ko ushaka kunywa Saft cyangwa se ji ukavuga ngo ich möchte Saft trinken. Ese amata yo ubivuga ngo uti? Kurikira video nanone. Niba rero wikundira kwinywera amata uzabwira umuntu okay, ich möchte Milch trinken. Ich möchte Milch trinken. Was möchtest du trinken? Urashaka kunywa iki? Ndashaka kwinywera amata, uzavuga ngo ich möchte Milch trinken. Milch ni amata mu Kinyarwanda. Sinzi rero niba mwagiye mubyitegereza iriya jambo Milch, mubona ko iriya M ari iki? Ari buchstabe cyangwa se ingombajwi yanditse he muri majuscule kandi turi mu nteruro mo hagati. Ubundi mu zindi ndimi ibyo ntibibaho, ariko mu Kidage ugomba kumenya yuko buri gihe
noun cyangwa se no bazandika batangiza iki? Majuscule. Niyo mpamvu muri iri somo twize uno munsi milk, vasa, te byose beer, nubwo biri mu nteruro mo hagati twagiye dutangiza ayo magambo majuscule. Beer twatangije b iri majuscule. Milk dutangije m iri majuscule. Te dutangije t iri majuscule. Ubwo rero mu Kidage muri grammaire ugomba kumenya gutyo, wanditse m ntoya waba wakishe. Muri grammaire rero twize n'uyu munsi nuko tubonye ko verbe trinken, buri gihe ufite verbe iri modal verbe nk'iriya möchten, iyo verbe trinken uyandika iki? Izisoza interuro. Ndize rero ko isomo ry'uyu munsi ryagufashije. Niba warikunze kanda kuri like, uduhe commentaire, usharing, kandi niba utarakora subscribe ugire gute? Udukandire subscribe. Naho ubutaha rero tugakomeza kugira gute? Kwiyungura ubumenyi mu Kidage. Bifurije kugira umunsi mwiza. Iyo basoza bavuga gute mu Kidage? Baravuga ngo tschüss. Waba ushaka kuvuga ngo tuzongera tubonane, ukavuga ngo auf Wiedersehen. Waba ari kuri telefone ushaka kuvuga ngo wenda tuzongera tuvugane, ukavuga ngo auf Wiederhören. Hören ni ukumva, cyangwa se hören ni ukumva, sehen ni ukugira gute? Ni ukubonana, ni ukubona. Auf Wiedersehen tuzongera tubonane, auf Wiederhören tuzongera tuvugane, tschüss ukavuga ati bye bye. Murakoze rero, tubifurije kugira umunsi mwiza.